A dang mah thawhṭhannak ah khan Jesuh hi Baibal ca nih thawhṭhannak i first fruit tiah a ti i a thoṭhan hmasa bikmi a si tiah a ti natein Jesuh a thih ah khan thlan ai ai ong i mithi an tho cang. Zeitindah Jesuh hi a pakhatnak a thoṭhanmi si khawh? Si Jesuh hi tlai hmasa bik tiah a ti. Tlai hmasa bik a ti nain amah hlan ah thawhṭhannak tampi um. Amah zong nih mi thawhter, cun amah lo zong nih khan mi tampi an rak thawhter. Biakam hlun zong ah mi tampi an rak thawhter cang hna. A thomi tampi an um. A tampi hei ti ko usalaw. Zeimawzat khan um i a tampi tiah chim awk a ṭha ko i kha a thomi cun Jesuh cross an khenh lio zong khan a tho a tho ṭhanmi kha tampi an um. Kha a thomi vialte kha an zei ṭhan dih te cun an thi ṭhan dih. Makha an thawhnak khan an lanh lan lo caah an thih ṭhan caah thlan i a thomi a thi ṭhan ti lomi a tho lanmi vialte lakah amah Jesuh ka si mah cu amah kha first fruit tlai hmasa bik tiah kawh a sinak a ruang a si. A hlan ah a thomi an um nain an thi ṭhan hna. Cucaah thlan in a tho i a thi ṭhan ti lomi cu amah Jesuh lawnglawng a si caah Jesuh kha thawhṭhannak vialte lak i tho hmasa bik, tlai hmasa bik tiah kawh a sinak a ruang a si ti kha van chim ka duhmi si. Oh, a dang a ah Lazarus hna kha cu a thawhter nain a thi ṭhan hi ti ko usih nain a thih ni i thlan ai ong i a tho vemi hna kha cu an thi ṭhan ti um ti ṭung lo. An thi ṭhan an thi ṭhan ti um lo i an thi ṭhan ti um lo nain khuachung an vak a ti. Khuachung an vak i an thi ṭhan lo ah zeidah an tuah lai? Eh, na, Van a tan kai ko lai. Eh, no, sorry, kha na chim duhmi cu a thi a tho ṭhanmi zei kan ti lai nunnak i minung ah hung cangmi an si siah cun i makhabalte kha minung am an can maw an power huham maw a lang ti tu kha cu phun hnih si i tisa an hung tho i khuachung an tlon len ṭhan an thi ṭhan hrim ti kha a fiangmi kha si. Amah belte ma khan kal ning pahnih um i pakhat cu sunparnak pum he tin an thlarau in a vak timi zong an um. Cun a pum in kei ka hmuh ning ahcun an pum in an i chawk an vak i an pum in an chok an vah si cun an thi ṭhan ti kha a hlan i a tho ṭhanmi an thih dih bantukin annih zong an si ve ko ti kha kei ka hmuh ning cu si.